Recruté à l'été 2022 en provenance de Lens pour un peu plus de 7 millions d'euros, Klose débarque à Marseille comme l'un des meilleurs pistons de Ligue 1 à l'époque. Sa première saison est très réussie, surtout sous Tudor avec une défense à 3, 11 passes décisives, une grosse intensité et un vrai lien avec le public du Vélodrome. Il faisait des différences, il pesait offensivement et semblait taillé pour l'OM. Il a perdu un peu de sa magie et quelques tensions sont apparues avec la direction. Et au final, il quitte le club à l'été 2024 pour rejoindre l'OGC Nice dans un transfert qui a laissé un goût d'inachevé chez beaucoup de supporters olympiens. Un départ sans éclat pour un joueur qui aurait pu laisser une trace plus forte à Marseille. Et toi, que retiens-tu de son passage à l'OM? Dis-le moi en commentaire. Like, abonne-toi et active la cloche pour plus d'actu OM.